día que salía el sol por la silenciosa granja de Tisol. Santiago el apóstol marchito dormía, como derribado por la algarabía de conga y charanga, locura y alcohol. Era la mañana de la Santa Ana. ¡Oh, linguadora de la redentora granja Siboney! ¡Qué gloriosos gallos dieron a la aurora viejas y olvidadas posturas de Atuey! Últimos rezagos de los carnavales, cabeceaban un sueño, sudaban hastío por las pisoteadas calles orientales. Era el fin del alcohólico júbilo sombrío, pero eran todos los cubanos, enmascarados, los indiferentes. Había cubanos con una quemante estrella en las manos, abiertos los pechos, desnudas las frentes. Eran los muchachos que movían empeño resuelto, martiano del bravo Fidel. ¡Oh, los ojos tristes! ¡Los ojos de ensueño! ¡Los ojos de Abel! Iban decididos por la carretera. Todo el paisaje abrió la bandera. En la caravana de los inmortales iban dos mujeres de pureza estoica. También procedían de la gran heroica de la incubadora Mariana Grajales. Eran soles previos que con su alborada rascaron la noche del cuartel Moncada. La patria en tiniebla vio sus rumbos claros a la luz precisa de urgentes disparos, mientras Nico López y otros bravos huéspedes daban desagravio en Bayamo a céspedes. Era la mañana de la Santa Ana. La sangre vertida no fue sangre vana para